Sadag. Napalabas, nadakamat ni Misty kanidan ti maipapan iti naisawang ni Don Fausto nga adda kabsat na. Nasdaw ni Dan ngem inlawlawag metlang ni Misty ti amin akas iti panangilawlawag ken kuana ni Don Fausto. Iti sabali abangir, sanla tama punas ti panagat-atap ni Doña Caridad nga adda madingar aramidan ni Don Amado. Ket kanayon napay nga iparik na dayta ken ni Albert. Ngem nagtalinad metlata akalmado ti lalaki. Tasigun ken kuana, amunan ti ugali ti ina ken amana. Iti maysa agundaway, adda manen dinilaw ni Doña Caridad ken ni Albert. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Apay aya akas jay launay ti tratom kanila ika. Agkursunada ka kadikan kuana, ha? Mama, mabalin ka di. Saan kayo kumakasta? Apay kumaasaan? Katjakon magustuhan ti makikita. Mama, Mabaybay amon dagiti obligasyon mo. Gapula ang takayat mo abantayan day jay ababawnan. Kabaalan nakpayan asukiran kan kontraan nga inam. Gapo kan kuana. saan kayo akontraen? Nuhusto ko mati aramidyo, mama. Ngam agdadata saan anasaya ti aramidyo, iso akontraen kayo. Nagturad kan anag sao iti kasta? Talaga, mama. Mama. Mariing kamat ngatan iti kinapudno. Gapo iti panang tungpakan ka. Ngam no saan pa'y laang? Jaklamon asaritaan. Diyos ko, tinungpa ni Senyora ni Albert. Nalawag ang nakitak ti amin. Jakla mo no apay. Tadyak matmangag ti saritaan da itay. Nalawag ang nakitak ti inaramid ni Senyora Caridad kan kuana. Oh, Laika. Anya ti araramidem ditoy? Nana si Mang. Anya ti mapaspasamak ken ka? Apaya kasta ti langam. Nana, nakitak. Tinungpa ni Senyora Caridad ni Albert. Anya? Imposible nga aramiden ni Senyora ti kasta ken ni Albert. Ngam nakitak, Nana si Mang. Iso apat tiyandak ko, ma. Itay pala di ka matagtagari. Madlaw na unag ti pampanunutam, Misty. Jak maliklikan dan. Ha? Apay? Anya ti pampanunutam? Aging gangamin ita. Saan ang mapunas tinasao kanyak ni Papa? Misty, di mo't si kamot laang tinangibaga, akinuna ni Papam, asabali laang tinagdenggam itinasaona. Saan nga rodin anasken apagsayangam iti oras, ti maipapan iti dayjay? Amangan no anyaki di ti mapasamakin ka. Jak man amo, dan. Jak maawatan ti bagit. Imposible ngamin ang nagbidutak laang iti panagdengag ko idi. No di mo pa'y lapunasen iti isip mo ti maipapan iti dayjay. Nakarkarong agparikot ka. Si kantumot lang ti kaasi, no manayunan ang manayunan ti parikot mo. Alang rod, ikagumaak alipatan. Albert Iho! Albert! Apay nga ya, di mang lukat ni Albert. Itamampay. Wano, at dakit di matar-aramidan na nga importante. Jaklatan singain. Ang mga noda kasarsarita na iti cellphone na ditasilid na. Isuasa namang luklukat. Senyor Amado? Apay, si Mang. Senyor. Si Mang, apay tumalangkyaw ka. Adda ka di parikot?
Nakita kayo ngamin nga agtok-tok-tok iti silid ni Senyorito Albert. Wen, at na ko maibagakan ko, ana. Saan mo tamang luklukat? Ang mga no ada importante nga aramidan na. Oh, patya ka na sakit tinakam ni Senyorito Albert, Senyor. Ha? Apay ko masimang. Dumngag kayo, Senyor. Ibagak tinakita nilay ka nga inaramid ni Senyora iti anak yo. Kunaklanog talinaad kay di balay. Tako namot ana sakit ti ulom itay bigat, papa. Ngam imay kamat dito opisina. Adda ka di masapol mo? Iha. Kaya't kalasarong karan ditoy. Apay, papa. Pagarupam ka di ajak as-asikaswan ti trabaho dito opisina? Ne, sana kasta misti. Amangan ngamin naawanan ti panagtalak mo kanya. Sana pudno day ta, iha. Amom ngagtalakakan ka. Nang runa no maipapan iti negosyo. Nasaya at matnukas na, papa. Tano saan kayon ngagtalak kanya? Mabalin nyo mat nga ikatanan ti karbangak amang i-manage iti negosyo. Sikamat. Anya ka di mananday ta nga ibagbagam aya. Awan ti madi kayat ko asawan, papa. Kayat kulaang kat nalawag ti amin. Ibagayon no anya ti adda arik nayo. Ta si dada anak mat amangawat. Kastalaang ti kayat ko asawan, papa. Anya ti kuna ni Senyor Amado, Nana Simang. Uray iso. Di na patyan tinapasamak. Imposible, kunana. Nana, Ngam itay imbagak asi ka amis mo tinakaimatang. Namati mutlaeng. Among balasang ko. Talaga asabalin ti mapaspasamak kan ni Senyora Caridad. Nagsubli at talagang tisigod a kinauyong na. Taultimo ni Albert kat kabailan na pa yun adangran. nakigtutak nga rod idinakitak dayjay, Nana Simang. Naimbag tadi na kanadlaw akit kita ida. No nadlaw na ka ni Senyora, amangan no anyaman ti inaramid na kan ka. Nana, Isu nga aganad ka akanayon balasang ko, Tanukas jay akabailan nan akabilan ni Albert nga anak na nga ipatpatag na unay. Sigurado nga awan anyaman na kenkwana, no may sakadata tidangran na. Awan ti rumbang apagdanagan nyo no may papankadag iti negosyo yo, Sir Fausto. Si dada anak amang tultulong ka ni Ma'am Misty. Sigurado wag asana mabaybay ang dagiti negosyo yo. Nasaya at no kastadan. Talaga kasta tinamnamakan ka. Amumutan. Diyak kaya't amasayang ti panang tulong mikan ka. Uwan, sir. Nakasaganak nga agsubad kada kayo kan ni Ma'am Misty. Ken maysa. Namnamaak adi mo baybayan. Tano saan aga po iti negosyo? Awan ka iti ayan mo ita. Amangan no di ka pa'y kat makapangan iti mamitlo iti may sangal daw. Sir Fausto. Di ka masaksakitan dan. Tay bagbagak lang ti pudno. Mawatak, sir. Nasaya at no kasta. Ala, mapanakon. Anyan. Talagang imparupa na kanyak. Ano saan aga po kadakwada? Sa anak-anak kaadal, kanaadaan iti napintas a panagbiag. Talaga analaing amang insulto dagiti babak ng akas ni Sir Fausto. Ngam sige lang. Para makitan ton, no anya ti aramiden da. Iti kanito nga isudan tumutan ti agriga. Itay pay laang akit kita, anak. Anya ayat iparikot mo, Amado. Sa ita apagdamdamagan ka? Agsen naay ka? Akas kalamang lukloko?
Caridad. Mabalin ka di, amado. Ibaga mo no anya ti kayat mo nga ibaga. Saan akas-takas ka lang mauyong amangkit kita kanya, iti nasakit. Abay, at dadakas sa panggap mo kanya. Plano na kun agudasan, tapno nawaya kayon, iti babae. Talaga nga iti uray ka ano man. Nagalas ti panunot mo, Caridad. Jak ag panunot iti naalas, no di nakik-ikan iti rason. Caridad. Iso ano adda ibagam, agsaukan, sakbay ang makaisawang akmanan iti sabali. Talaga sa bali ka na niya. Tama iturid mo pa yan nakabilan, jay anak ta. Nagipulong gayam kan ka ni Albert. Kas jay tigunggunana. Taim paro panamatan kanyak ti panangisakit na iti babaunan tayo. Aniya. Kadyak magustuhan day ka. Iso nga iti kanito nga agaramid manen ni Albert iti saan ko ang magustuhan. Jak agpangadwa amang kabil manen kan kuana. Anya tinadlaw mo kin ni Papa iti panagsarita yo, Dan. Husto ka. Kaslad da nagbaliwan ni Sir Fausto. Kaslaki din kimotong pa yan. Kasano? Kat saan samot ngaminan ang makaturturog? Misty? Amo, pampanunutan na latan ti may papan iti... Itian niya. Diyak mo. Dahita ti bagbagakin ka, Misty. Saan arumbang nga agatap kalatan? Kasapulam ti ebidensya. Dan, Narigat no basta agpanunot kalatan iti madi. kasanon tinangag ko ng baga ni Papa nga adda kabsat ko. Imbabawi na met, saan ka di? Imbaga na asabali la ang tinagdenggam. Diyak mo, Dan. Diyak mo noan niya tirumbang apatyak. Sa balin tinagturungan ti saritaan mi. Imbes ko maurnos ti amin, babaan iti panagsarita mi. Ngam saan? Senyor, Talaga sa balin ti ugali ni Caridad. Nagsubli ti sigud nga ugali na anatangsit, ken nalaing amakisubang. anya nga rod ngay, senyor. Awan ati maaramidan tayo. Dayta nga rod ket. Ket ti kaasi, da kayo. Nang runa nilay ka. Madlaw talaga na dagsan ti dara na kinilay ka. Dayta nga rod mo ti pagsidsid dawak, senyor. Uray awan madingar aramidan nilay ka. Uray no nakasingsingpat kan nagagat. Di na maapresyar apulos. Simang, Mas da awak mat no maminsan. Agam, jak mat may sapulan iti sungbat dayta asaludsud ko. agpapada tayo lang. Sige, rumuarak. Diyak kaya ti agtalinaed ditoy. Tamang ano kanayon kamilatan nga agsubang kini Caridad. Apag iso, panyero. Talaga nga awagan ka kuman. Nakauna ka lang nga imawag ka. Panyero, Itilangan sigod ti pagsaritaan ta. Okay ka dilangan ka? awan parikot kanya, Panyero. Sige nga Rod. Mapana ko ni Jay itamat laang. Sige, tagturungak mata ni Jay. Ala, agkita talangin ijay, panyero. Makapadanag na si Mang. Saan mo ton arimrimor ni Albert iti silid na? Laika, Mga ano niya mo ton tinapasama kan ko na. saan ka kumang agpanunot iti kastalay ka? Kabisadok ni Albert. Uray pa'y nga takasano kasakit tinakam na. Di na maaramid adangran ti bagina. Nana, Jak lapat siya na pagpanunutan na iti dakas ti bagina. pasensya kayo no tila mapampanunot ko. Madanagan ak ngamin at talaga.
Maawatan ka matkit di balasang ko. Agam, di ka agdanag. Siguradwakan ka asaan na pagaramidan ni Albert iti dakas ti bagina. Surutak la kumaitay ni Amado. Ngamawan matlaang ti Serbina. Iso asaan laangan. Jakmet kayat ti rumwar dito'y silid mi. Tamasurunak laang ang makakita kadagiti kasuron ko at tao. Anyamot ngaminan ti kastoy. Apay asyak pa'y tinapalikmutan kadagiti awan Serbina at tao. Di dapay lakit ko mamaustal amin. Ha! Talaga ang makaisawangak iti saan nga umno no kastoy laang. Makapasuron at talaga. Di ka matagtagari, Panyero. Anya ti pampanunutan. Ang hapay kuma. Ti sitwasyon ko ita, Panyero. Panyero, Saan mo't amay libakan ka? Komplikado ti sitwasyon ko itan. Saan ka di? maawatan ka, Panyero. Saan la kumana pasamak dagiti napasamak iti kalabas. Awan ko matikas to'y aparikot ita. Panyero, babalawon na ka di. Awan matkit diti babalawak. Iso na lang ta... Oh, Panyero Fausto, at yan. Uray niya pa iti aramidin ta ita. Uray pa nga tano ag pinabasol ta. Anda ditan. Saanin ang maisubli pa iti napalabas. Ket kang runaan ti amin. Saanin ang mabaliwan pa'y. anya nga ti plano mita, Panyero. Diyak pa'y amo, Panyero. Matikawak at talaga. Anya pa'y tisaw maruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Sadag! Sadag! Napalabas, kinagura ni Doña Caridad ti insongbat ni Albert Cancana, iso at tinungpana ti anak na. Nasiputan gayam ni Laika tinapasamak, ket impakaamuna dayta kani Nana Simang. Nakadanon kani Don Amado ti amin, ngem idi kinasarita na ni Doña Caridad. Sabalin tinagturungan ti saritaan da. Iti sabali a bangir, nakasarita ni Dan ni Don Fausto, ket naibaga na kani Misty nga adda nagbaliwan ti Don. Kabayatan na, nagsarak da Don Amado ken Don Fausto. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Babalawon na ka di, Panyero. Awan matkit diti babalawag, Panyero. Iso na lang ta... Oh, Panyero, anyan. Urayan niya pa iti aramidin ta. Uray pa nga tano ag pinabasol ta. Anda ditan. Sana na may sublipay tinapalabas. Ken kang runante amin. Sana na mabaliwan pa'y. anya nga ti plano mita, Panyero. Diyak pa mo, Panyero. Matikawak at talaga. Agam saan akayat asawin day ta? At alikodak ni Laika nga anak ko. Panyero, Amom, Panyero. Ano mabalin? Kaya't kun nga iwaragawag ti amin. Takamaudyanan na. Naamwak nga damot lagayam anak ko. deta lang matikayat ko amang ngagan ka, Panyero. Ti panangaklon mo, kinilay ka nga anak mo.
No amumla ko ma. No kasano ti kinaragsak ko. Apaman anakitak ti resulta ti test, Panyero. Nadlaw ko mat dayta, Panyero. Kat maragsakan akmat parakan ka. Isu na lang ta komplikado ti amin. Jak kayat nga darumso aparikot, Panyero. Kang runaan na adyak kayat ama iskandalo ti anak ko. Apay akasta ti panangkit kitam kanyak, simang. Ha, senyora. Kaslakit din adda basol ko kanika. Saan mata, senyora? Agrason ka pa'y laang. Nasiputan ka lang arudan. Senyora. Ayan di ka duwam ababaunan, ha? Adda ije bodega, senyora. Agdaldalos. Bilinam. Tapno saan manen ang makadadaol. Tano adda manen madadaol na. Talaga nga ipapas ko a kabilan. Ha? Sana siya ti subsubukan nyo. Tauray balibaliktadan nyo ti lubong. Agdadata a siya ti amuyo. Amom no anya ti plano, Dan? Anya, Misty. Planok akasarita manan iti may sampay agundaway ni Papa. Maipapan iti anya. May papan iti na isawang na. Ha? Kaya't ko talaga ang malawagan ti amin. Diyak ngamin makaid na amang pampanunot. Adakin ka dayta. Ngam ti makunak. Mangkita ka iti napintas agundaway. Kastagayam timbagakan ka ni Senyora, Nana Simang. Wanlay ka. Isa pa nga asim. Annadam ti amin atignay mo. Di mo ikan iti raso namang kabilkan ka iti oray la. Nana, Adamot kit didita ni Albert. Ngam saan arumbang nga agsamakad talatan kan kuana. Amumot no anya ti kayat ni Senyora. Aramiden na lata nga uray adda ni Albert. Dinan ikan kano jay anak na. Isu nga anad dinalpas nga anad tinaskan nga aramidam. laglagi pag-akanayon dayta, Nana Simang. Nasaya at nukasta. Narigatan. Ang mga nuanyakit di ti mapasamak. Sana bale, Nana Simang. Agan nadak akanayon. Mawatak no anya ti kayat asawan itay ni Fausto. Tano panunutin nga agpaiso na imbag. Siyak ti makagapo iti amin. Siyak ti makagapo no apay naging nasidagdakin ni Salome. Siyak ti makagapo no apay napasamak ti amin. Aggayem kamin kini Fausto. Sipot pa'y ugbing kami. Gaputan na singed dagiti dadakkel mi. Isu ano lapsan ti agsarita. Kaslag kabsat kamin. Ay, hanyamat ngaminan. Apay ang nagbanag akas jay ti amin. Albert, naimbag tarimwarkan iti silid mo. Nana Simang. Mabisin ka kadi. Kayat mo, taidasaran ka. Sana ka mabisin, Nana. Ha? Nilay ka. Adda dita. Barok. Okay ka kadilaang. Katun mo't, Nana Simang. Apay ka di. Sigurado ka? Wan, Nana. Apay kumamata sa anak nga okay. Sigurado ka, ha? Wan ko naklangaro dun, Nana Simang. Di kay kadagdanag. Awan ti dakes ang mapaspasamak kanya. Talaga asaan nga agtal na ti panunod ko. Nasken ama panaknakak ti amin. Diyak lakit di makaid na. Nasken ama kasaritak ni Papa. Lawlawagak ti amin. Imposible ang nagbidutak laang itinangag ko. Nasken ama kasigurado ak.
Amangan no adamot ket di palimad ni Papa itinapalabas na. Amangan no makla at aktulangan. Ta iti may sangal daw. At dagaya man kainagaw ko iti tawid ko kankwana. Diyak lakit di umanugot. Saan amabalin? Iso anas kan ama siguradok ti amin. Tapno amok matar aramida. Nakitak ti panagsarita yu kan ni Albert. Anya ti imbaganakan ka? Awan mat, senyora. Imposible. Ibagamlangan kanyak no anya ti imbagana. Di mon urayon ang makapong tutak. Senyora. Anya ti imbaganakan ka, Simang? Senyora. Sinaludsod na kanyak no anya ti araramidan ni Laika. Anya. Dayta ti agpahiso, senyora. Anyan. Apay nga imbagak matan ti puno. Amangan no anya manan ti mapasamak. Makapaamak met ti kastoy. Ada nagsardeng alugan. Sapay la kuma, tani Senyor Amadon ti dimtang. Saan ka nalapdan iti kastang aramidam, Misty? Panagkunak ket kabailam meten. Ammumon no kasano ti aramidam, tapno makumbinser mo ti amam. Apay ang nagsinaay ka iti naunag? Diyak man amo. Kaslapay kit din agtib-tib bayo ak. Anya? Dayta ti agpaisodan. Iso amadan aganak. Misty, relax ka kumalaan. Amangan no tinakaro a panagdandanag mo, ti pakapaayan ti anyaman a planom. Siyempre, nagdandanag ka. Saan apulido ti panagsaludsod mo iti amam? Amangan no poon maninday ti saan nyo apag kinaawatan. Di kagdanag. Laglagi pag-akanayon dagitang imbagam kanyak. Agyamanak no kasta, Misty. Husto ka nga mindan. Saan arumbang nga agdarasodosak? Tama nga no nakarkaro adyak maamuan ti kayat kong amuan. Talaga mat, iso nga ininot lang. Saan mo abiglaan, jay amam? No kasta, rimuaran ni Albert iti silid na itay? Wan, senyor. Ay, kat ni Caridad. Nagsublin sa iji siledyo, senyor. Kasta ka di. Laika. Talaga ka di mo am-am mo ti amam? Ha? Saan mo kumangikan iti sabali kay papananday ito sa lunsod ko, ha? Talaga ka di mo am-am mo ti amam? Ti ko na day dinanang ko. Natay ka no ti amak, idi kay paspas ngay ko pailaan. Anya? Day ti ko na, senyor. Ultimo ladawan na, jak nakita. Tasana kayat ni nanang ti makakita iti pakalaglagipan na. Tadi na kanon kayat amarik na ti sakit, anarik na na, idi napukaw ti amak. Ha? Kastagayam. Anya tinagantinam. Jay nakita aladawan nga igam mo, idi na minsan. Salome, senyor. Apay ka di, senyor. Awan matkit di. Nasalutsud ko laeng. Sige, panawan ka pa ditoy, Laika. Kasano, Dan? Inton bigat lang arudan nga kita ta. Wen, awan ti parikot. Ngamno bilang tadyak magustuhan ti resulta ti panakisaritak kin ni Papa. Mabalin ka di, akontakan ka? Misty, di mo't imbagakin ka. Saan ka nga walk out no bilang lang? Lapdam ti pungtot mo. Dan,
Anos ti kasapulan. Pasensya. Ti tao nga atidog ti pasensya na. Sigurado ang magunod na ti kalkalikaguman na. Sa bagay, put na dayta. Isu alaglagi pa makanayon dagiti imbilin ko. Itikas na, agbaligi ka, misti. Uray di mo ibaga. Amuklatan. Nagsarak kayo kan ni Fausto. Jak ilibak dayta. Panag ko na kitawan mo't siguro ti dakes na, sana ya. Awan, no negosyo ti makagapo, no apay, ang nagsarak kayo. Ngam no sabali ti makagapo, jaklam mo nasawan. Karidad. Oh, saan kit din? Iso asikamat la ti makaam mo, no anya ti agpaiso. Mangrugita ka di manen nga agsubang. Sana ka makisobsobang. Jaklam mo kanika. Anyan ti kastang ibagbagam, karidad. Awan ti dakes nga aramidak. Ala, nukas ta ti panagkunam. Addakan ka dayta. Jakon irasunan ti bagik ta sigurado adu makella ang ti saan ta apag kinnaawatan. Laika, itaman pa'y anadamag ka ni Senyor Amado ti kasta. No, Jack Mariro, nadamag na idin nana. Ngam, sana kas itayakas lakayat na nga iditalyak kan kwa na ti amin. Anya? Dayta ti pudno, nana. Nasdaawak mat. Ngam, kunana Jack kumakanuit kan iti sabali akay papanan ti sinaludsud na. Sa bagay. Masyan siguro kan ka, gapo iti araramidan ni Senyora Caridad. Nana, Anya nga rod. Talaga kasta. Narigat mat no tunggal aramidan na kat ikan tayo iti sabali aka ipapanan. Kaslaawan matendo matayo ka ni Senyora Caridad no kasta. husto ka, nana si Mang. Alangarudan. Ituloy mo ti araramidan balasang ko. Tainak matan agluto iti pangrabyan dagiti amo ta. San nagsasaod ang mamakin, Papa? Amuklatan, nga da saan dapag kinaawatan. Amok akontrahan mo't ni Papa ti mading aramid ni Mama. Ngam natangken ken naturay tinak. Isong adalat ta ti rumswa parikot. Naimbaglakit din taman nakaawat ni Papa. Ngam siguro, nukas pa'y iti sigud anatangken mo't ni Papa. Nakarkaron ti susit da. Dakla pagyamanak iti Diyos. Tamo ti amak nga awatan ti sitwasyon. Kat sapay la kuma, tamataginayon ti panagbalin ni Papa aman nakaawat. Tapno saan nagtungpal iti sina ti estado daken ni Mama. Nagustuhan ka ditiin sa ganak anang rabyanta, Papa? Wen, iha. Nabayagan day din na uda gundaway asikati nagisagana iti karenta dito'y balay. I'm sorry, Papa. Amumat ama kumikumak iti negosyo nga intalakyo kanya. Sa bagay, mawatak day ta, iha. Agiamanak no kasta. Kat, kumusta kayo mat, Papa? Kaya't ko asawan, anya tinakakumikuman nyo iti kalnabas. Mumut siguro aman mano arumwarak. Itay, nagsarak kami lang ni Amado. Nagbanding kami. Kalpasan na. Nag-awidak matlang. Papa, sapay lang kumata saan nyo at agidaksan dayto asaludsudak kada kayo. Anya day ta, iha. Kuang amin, Papa. Saan ngamin ama punas iti isip ko tinaibagayo kanyak iti na minsan. Nga anya? Tinasauyo kanyak nga adda kabsat ko. Anya ti pagmanagan ti saritaan dagiti agama amisti ken Don Fausto. Gagayem,
Di uliwayan adenggen, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag, insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon, June Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.